Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Mimmi di traɣa mi? Sorry. Mara neḥseb-it mliḥ, ad naf Lḥusayn Pikanti icarcen jar-asen kunṭri Ṣaraḥ d Bufiran. U xsen ad ggen abyax iḥarragen s nufrax-asen. U neccin ur nessin manis. Ɛni d x manaya tiri-nneɣ issexsi tilifun. Iwa? Maɣa neccin wa nɛeǧǧem i Ṣaraḥ d Bufiran, ad asen-naṣ amǧaǧ g ufus? Qa d cek ixawden jar-asen. Mara neccin ur nessin, i Ṣaraḥ d Bufiran mu ɣas ɣa ggen ad ssnen? Yina gin liḥtiyat-nsen mliḥ. U ɣrin zi falṭat-nni gin qber. Mamec? Ur ssineɣ. Aqa-yi mindin, tessenxelɛed-ayi. Wa d ma yettwasḥerqen. Di mindin. Ṣaleḥ itmun akken walu. Ɣas nfil ṭṭerḥen ɣas. Yuck teqqimed tesqaḍ? Igi zzuj-yi uɣir. Akken awal ma ḥend cma wa kis tfiqit. Itsemma marra min di tennid twara-ten d ixerriqen. Taɣzim awadem. Rxu nec ndemmeɣ. Wtiɣ Ṣaleḥ u cewseɣ-d ad am-ɛawdeɣ tidet. I min d as-imsan? Wa ssineɣ, ciɣ din Ḥusayn d Yusra. Ḥeqqa ttuɣ am-nniɣ ij n ḥajet nniḍen. Nawal aqa tesɛu ddis. U tɛawed tegged Ṣaleḥ zi x tneddist. I mimmi ɣa tɛawed? Qa netta Ṣaleḥ wa iṭiru. Cḥal zeg wami igga lɛamaliya, u ḍḍbib iqḍeɛ-as rayas zi tɛawed. Wayenni nexburet. Ij d aṣebḥan, ij d aɛeffan. Inzi ɣa bdiɣ. S zzad aɛeffan, la daɣ nga yemken ad nfaḥ. Idir. Inɣi-t Ṣaleḥ d Bufir. Aqa mi tuɣ am-qqaɣ a Nawal. Nec inna ixef inu ma neɣ mgwaddis. Nneɣ nec d ccem. Ṣaleḥ ifud wa itiru a Nawal. Arwaḥ mani teǧǧid wa iteǧǧa ca weḥḥadi. Mani ɣa tiri? Mani ɣa tiri tani tamani? Min ɣa ggeɣ nec rxu? Mani ɣa raḥeɣ? Ad raḥeɣ ɣa Yidir netta xef-i ɣa iḍebbar. Tanit-i ma inna-s ḥeǧǧi waxa tazut ked man ɣa ina ini. Lliɣ ati ɣur-s min ad ɛawed iman-i. Mamec ma iga ljawab, ur tzemmar ad tjawbed. Ttwariɣ texs ad as-tini min dinni. Nettat texs-it aṭas. U teḍhar illa da neɣ-tɛawen. Ad yiri ɣar-k rḥeqq a baba. Maca ur xas kessiɣ ci. Iḍher belli ira texs-t. Ura d Ṣaleḥ ira icekk g iman-is u yenna-yas ma ḥḍiɣ. U mara umi nniɣ ira tɛawed d as-xanu, tɛawan, teqqar. Min teqqar, buh ridna? Yah, buh lliɣ a Yusra. Maca buh lliɣ xan. U mara teqbel ad ayi-tawid, ad tweqqeɛ min xa messneɣ. U nebda nceccem tudert-nneɣ zi jdid. Amuc ɣer lweqt ad txarṣeḍ. Tra ɣir ɣac wa da yeǧǧiwibed. Twenteɣ. Ixni tuɣa teggwared zi Arrbaṭ, niɣ? Min c-yuɣin, wa da teɛjibed? La walu. Mayemmi tesxarriqed? Mec ɣa tekked cek tesxarriqed xafi? Min ixarriqen i xessawalen? Ixarriqen-nni da tejjid ddariɣ daysen cḥal zeg wamin. Tsemd ma iniɣ. Tḥazi lfiqa weḥreɣ. Mayemmi c-yiwet Ameẓyan? Wa da min iwet Ameẓyan. Cafiq? Mayemmi di tcahed? Ar hada, min teqqar? D acu inna ccaɣ? Nniɣ-ac mayemmi di tcahed? Qa ad ijj nnhar ad temmeted. Ur bedd teqqimed taddart. Ɣudwa tɣemmar igr-nnec. Xmenna ɣa mmteɣ igr-nni ruḥ xagit. Kda isem texsed. Xtem tiri yeɛdu min yeɛdu. U mezrin tudart truḥ-ayi. Iwa s-iggin aɛeddi sin awal. Ha qa brid txafnet. Cem tessned min inna uḍbib x iẓuran-inu. Wa qqimeɣ bu ttamneɣ. I mayemmi tarwren awal? Yezdeɣ-am d Ameẓyan, ya? Ḥeqqa Ameẓyan, wah, ar yazen awal. Niɣ d ddikur, wah. Yezdeɣ-am isxarriq, s tiqet. Xezzeɣ mayemmi ttiqid marra ɛibad Llah illa tcella. Ini ca n ḥaca tiq ɣinayi. Cfa zi. Simd ma iniɣ. Meẓyan uzreɣ xas. Yezzu azzi yentaqem. Idda ci n yijjen ad iqbel ad yili d aɛyaz am ddikur, wah? Meẓyan kulci t-yegg, mizi tuɣa iteggut zzayk. Qa ɛad ɛeqreɣ lweqt-nni n ttṣawa mi tuɣa k-issawareɣ, uciɣ illa isnuffar xafi ca n ḥajet. Maca ɛemmas a Ṣaleḥ, wa nwiɣ ad tegged lxuṭṭa-ya. Lxuṭṭa-ya x tessawaled? Sniɣ mi tmenɣid kis zzati. U necc am tbuhajt ttaseɣ tmenɣiɣ akis. A yemma, ya yemma, ya lɛar n temɣarin i ǧǧiɣ necc. Baba, Allah yerḥem lwalidin. Ɛawen-ayi ad ɛiceɣ tudert-inu. Ur k-iyi-tferḥeḍ ala ccek. Ac ɛawneɣ wa? Mayemmi wa c-tɛiwneɣ? Cek d mmi, ac ɛawneɣ? Maca henni lla. Allah yehdik a baba. Tani qa texsex-t. U mara awiɣ-t, cekkin di ɣa ddart. Nniɣ-ac lli wala. Taɣennant. Taɣennant daki teǧǧa. Ɛemmas wa ẓriɣ ca n waryaz itemɛamal mmi-s s ṭṭariqa-ya amck. Wellah ma ɣak ur ima teɛremt. Iwa siwel. Mayemmi tesqaḍ? Tessent min dam ɣa iniɣ? Mara wa day ttiqiḍ, jmeɛ leḥnuḍ-nnem, xas amas ɣa yekked. Allô? La walu, iweḍḍ. Uqim iṭṭaḍ. Uḥreɣ tlukaliziɣ tilifun-is walu. Waxxa ad nicreɣ ddari. Aqc din. Nɛam. Jabir tura qa wa iḍhar. Manis ikka? Ad raḥeɣ ad ggeɣ ijj n sserbis. Din Jabir? Ur ssiɣ min teɛnid. Nana ifehhem di l'informatique u ca xseɣ ad kid ixdem. Wah, maca wa da yeǧǧi ca rexxu. Melmi d ɣa idur? Ca n 5 yyam wa d-yusi. Mani d ɣa yafeɣ? Itiri ak ijj n ssiyed di ccareɛ aqdim. Yecma win umi qqan Idir? Wah, d wenni. Ṣafi, ssneɣ mani t ɣa yafeɣ. شوي شوي. شوي شوي. شوي شوي. شوي شوي. رحمة غيري. Aqqa min tuɣa ceqqaɣ. Aḥenjar-a wa days bu ttiqa. Ca beɛda iɛjeb-ayi min iga. Iga tizemmar, yejtahed. Ḥsen zi ma iḥareg, niɣ lla? Wah, wah, ḥsen zi ukunar. Maca ccemt tteqqes. Aterras-a wa days bu ttiqa. Ad ak-t-id-awiɣ ɣer da, ak-iṭaleb ssmaḥt. Cekr a Jean. U ɛla ḥsab min d-yusin di lexbar, taɣerrabut teffeɣ-d zi rebḥurat n Ayt Sɛid. U deg ussan-a ineggura, kfan aṭas iḥarragen ixsen ad ẓwan ɣa barra s tuffra u bra recwaɣeb. Ixdem aya zzay-neɣ Ṣaleḥ-nneɣ. Ijja-neɣ nerha ak Yidir, netta ixeddem ccɣel-nnes. Wah, gi mammu, maɣa, maɣa? Ha? Wa xib kenwi d lebhayem wa fehmem ca? Ha? Ibeddel Bu Ifran kulci, ijj kenwi terham ak Yidir, netta iqeṭṭeɛ lɣarad-nnes. Yemma ḥenna, yemma, yemma, tfeqḥet yemma. Bu Ifran-nneɣ yesseɛbex ɣum 30 iḥarragen, kenwi wa teɛlim bu lexbar. Imi yeǧǧa Ḥmid Kulata i kinna iḥarragen waḥid di ca n wussan-a. Ha? Tayyaḥ, tayyaḥ. Ɣak simana i iliq ad negg ura ccin tabixit-nneɣ. Srid. Aqa min d-am-qqaɣ akken zik. Qa bra tayri-nneɣ ur nzemmar a neg walu. Amuɣ dagi-nni. Mmi, ana yeǧǧi d a mmi. Mamec a mɛak bas. Ɛafak a raḥ-d ad ac-fceɣ ca n leḥwayej ijj-iten lmerḥum, tuɣa iweṣṣa-yi ad ac-ten-fceɣ. Melmi texsed ad d-aseɣ a ɛzizi? Wax, wax. Kulci cwit n lweqt wa. Yallah, beslama. Jabir. Wa ẓẓ yemma-c ay aleɛɛab. Wa ẓẓ yemma-c. Tabyaxit tpuẓa. Tesdeq a wlidi. Aqa mi zi ɣa tnecceḍ jjib-nnec. Ar da dɣa ssekken agra-nneɣ ucac barra. Wa ẓẓ yemma-t a Maymuṭa. Ɣir cwa ssineɣ illa heggit tabyaxit-nni. Ẓriɣ, ur ggiɣ ac-t-iniɣ wa. Wallah ur ssneɣ. Ɛad wariɣ cwi ɛemmi Sidi d usid mani-nneɣ Yidir, nniɣ-as lḥaj qa yesluffar dinni. Maca, cem d mmi-s-nni n ḥram n Ḥmid Kulata. Wallah ma c-ttiq. Maca qa ttiqeɣ cek. Wa yeqqar teggid cek, cek teqqar igga win. Wa yeqqar cwa ggiɣ ca, cek iggin. Cek teqqar ran cwa ggiɣ ca. Wi iggin? Aqet. Wi iggin marra manaya? Ɛendec wallah ila netta. Zeɛma ra d ijj n zzan wa ggi ca. Netta. I wi iggin? Aqet wah netta. Asqa. Aw la netta. Aw ma teswem ddwan wa ma teswem jɣdi. Lḥaj, yak labas? Ḥulya, s Idir, Idir. Waya, wellah ma ɛeqreɣ c. Maɣ mi ɣ-tgid amyak g ixef-inek? Zid ɣa m-ɛawdeɣ yak. Qɛed a taɛzizt. Allah yeḥfeḍ. Rebbi ad t-iteggem. Qeṣṣaɣ-ak yemma. Nniɣ-am, ǧǧ unef-ak ad tusid ɣer taddart ḥsen. Ad qa nemsakar. Iwa taddart-nni ɛawed. Maca qa necc nḍu xseɣ ad qqimeɣ cwiṭ di barra. Raja, raja. Aqa-k ijj n Clio sebbi. Dak-s ijj n tnayen iɣennijen. Tmenniɣ ad ak-ɛejben. Bravo xam. Aqal-aɣ seg lmeɛqul. Wa tɛeṣṣeb ca ixef-nnec a ɛzizi. Wa d ay tgarray. Aqa-m ijarreb zzit ḥecxaneɣ. Idir ammu igga. Itɛjib-as ad ikemmer x wawar-nnes. D manaya i d ay-itɛjiben dayes. Ana yenni wa zeɛma? La. Dayes aṭas n tmesrayin tiṣebḥanin. Xs ad tinid wa dayes min iǧǧan tiɛeffanin. La, necc wa nniɣ bu yamma. Ma tiri qaɛ wa xas tebɛid x twarat-nni. I tidet, wa ǧi umi iǧǧa demmi wahan. Idir inu d aṣebḥan. Ca dayes cwiṭ n tɣennant. Wa itxes ad yegg kucci nnit. Ca marrat wa tsemmi ixes ad yegg. Suyad akk ur tcekki dayes. Mamec igga ak rbez-nni, iḥecc xafi. Ijja itraji ɣer xawi ɣer tewsaɛ-inu. Acu tuɣa? Wa ǧi ntraja c. Meẓyan, Meẓyan, ikka-d uma tufid. Ha? Mi teɛlem, mi teɛlem, mi teɛlem, mi teɛlem? Wi firan isɛed uxem tkaka, Meẓyan wa tufid. Xseɣ fi qḍan. Iḥarragen-nni ur ǧi bu n Ḥamid Kulaṭ. Ur ssin ma is-ten d-iḍebba bu ifiran. U Meẓyan ur ǧi d lmuckil, ad t-naf, ad t-naf. Kucan cwiya n lweqt wa. D lweqt-nni wa ɣaric! Ya Ḥamid, mi d awen-inna? Inna ijj n trata wussan d ur d-ɣay. Wa ɛla lweqt. Ibin iqrayt busa xan ɣdayati wa. Waḥed bad ma yesneɣni. Ila lḥacem. Hada l'ordinateur-nni, rzu akka k-nessiwel. Rmuḥum n Idir iweṣṣa-neɣ ḥima ad ckiɣ ikemmel lxedmet deg umcan-nnes. Min tennid? Wellah ma ssneɣ, ma ismanaya. Wi acu xeddmet wa xeddmet? Iwa xdem kid-neɣ. Kcem cwiṭ n lweqt ad fekkaɣ. Maca neccin wa ɣarneɣ bu lweqt. Waxxa, zi ssart i ucca. Waxxa, zi ssart i ucca. Mi ttegged? Ict-nni di leḥwayeǧ yuca-ten Idir. Wah, maca zzay-sent txedmed da? Waxxa, ar tiwcca. Tameddit-a ad teskart ɣir n ijj n YouTube. Maca ur tettu ci, rẓem leḥsab g lbank, tsekd-d nnumeru-ines. Hey! Tmijja war itekkes, neccin tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen. Neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen. Neccin tammaḍt ikenniw ɣa yeccen. Neccin tammaḍt ikenniw ɣa yeccen.